والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da dn a lawan iyan a taw a di itharo sa katharo a o ba niyan kalawani a giyangkoto a taw a aya pthawag iyan na so Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a ba san makalawan. Samanoto na ilay tano sa ginawa tano, manga ari akn. Igira manoto a ipsampay tano so agama tano, agama Islam, na aya isampay tano na Allah, Allah, Allah. Ipsampay tano dn a giyangkoto a pd a manga katharo. Ogaid na aya baloyin tano a pinaka number one a ipnampay tano na antonaa on? Allah, Allah, Allah. Anda tano ini mipnampay, anda tano ini, aya maana niyan na khakowa a giyangkaya manga indaowan a isampay tano ko madakl a taw, anda tano khabatiya, anda tano mapaganad a giyangkaya kipnampay tano sii ko Allah. Antonaa on a kitab? Skaniyan so Qur'an. Na sinabota tano? Alhamdulillah. So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kilalaan tano. Kagiya ron minisanggolay, minisarig a giyangkaya Qur'an a para niyan mabayan ko madakl a taw. Kagiya so Allah na Khaliq, la tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar. So Allahu Ta'ala na di tntalan. Oway, di maana niyan na praotan. Oway, aya maana niyan na manga pangilaylayan. Na so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ron inisarig o Allah, na skaniyan, aya maana niyan na makapakabatiya sa giyangkoto a manga ayat a isampay niyan ko madakl a taw. So, antonaa i sowan tano imanto a kakilala tano ko Nabi tano Muhammad? Antonaa i sowan tano imanto, anong gagawin natin para makilala natin ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saan natin kikilalanin ang ating propeta Muhammad? Sa Qur'an. Sabot iyo, manga ari akn. Kahit sino mang tao na kanyang tinatalakay ang usapin na patungkol sa ating propeta Muhammad. So tayo, binigyan tayo ng Allahu Ta'ala ng pag-iisip. Shabab, binigyan tayo ng Allahu Ta'ala ng pag-iisip. Ha? Obligado sa atin na kilalanin natin itong propeta. Ating propeta, subhanallah. Na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit alalahanin natin, tulad ng sinabi ko, lahat ng kahit sino mang tao na kanyang tinatalakay ang pagkatao ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya tayo binigyan ng Allahu Ta'ala ng malinaw na pag-iisip para ito ay ating magamit kapag mayroon tayong naririnig na mga balita. Kahit lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, hindi nating magagawang basehan na sasabihin natin na yung tao na yun ay maalam dahil siya ay mahaba ang kanyang balbas. Hindi yan ang basehan. Kna ba anan i tax? Malaboro sii sa lopa a Pilipinas. Miyakadadakl a pkoma sii. Apo sa manga ibang country. Agiya, a manga pagari tano a di siran mambo di mbabanog sa bnar. Tarbiyat iran mambo a ginawa iran. Gusto nilang mahanap ang katotohanan. Kaya sila pumunta rito sa Pilipinas. Di siran di babanog sa katoona iran sii ko aya maana niyan na bnar, anda man i matarbit iran a ginawa iran. Na kna ba kagiya miyakontod siran sii ko manga ontod a manga mimbar sii sa masgit a da misiripit iran na tig tano a alim anan. Sii ko pagminda akn. Ha? Kna ba kagiya adn a miyailay tano sii sa masgit a aya maana niyan na marabog i sompa, na mitharo na da misiripit iron na tig tano a alim. Lagid tano mambo. Igira man oto a miyakaoma tano sa giyangkaya manga pd a manga ingd, manga pd a manga country. A di tano di mbabanog i katarbiya tano sii ko manga ginawa tano. So pitharo tano kiran roo. Oway. Igira adn a misiripit rktano sa giyangkoto a manga darpa a kiyaomaan tano. Ha? Ba aya mapmamaana oto na so katharo tano na giyoto dn i gunting manardas, odi na makabapasod sii ko Qur'an. Na giyanan lagid manga ari a, giyanan i pagosaran tano ron sa akal. So Nabi tano Muhammad na anda tano paganay a pkilalaan? Anda tano kilalaan? Sii sa Qur'an. Dowa imanto a pkilalaan ko Nabi. Dowa imanto. Ngayon, sa panahon natin ngayon ay napansin ng mga ulama, ha, na sumusunod sa banal na Qur'an ay dalawa ang daan kung saan ay doon nakikilala ang ating propeta Muhammad. Ano ang unang daan na doon natin makikilala ang propeta Muhammad? Ano? Ang banal na Qur'an. Nasa sa Qur'an ang kompletong mga talata, kompletong mga kwento, nasa sa Qur'an. Lahat ng kwento patungkol sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga katangian ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi natin pwedeng bawasan o dagdagan, lahat ito ay nasa sa Qur'an. Hinding-hindi magsisinungaling ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ika ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Ma farratna fil kitab min shay." Ang pamumuhay ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ba yun kasali sa shay? Kasali yun o hindi? So, ibig sabihin, sinabi ng Allah, "Wala kaming iniwan," ika ng Allahu Ta'ala, "na hindi namin tinalakay." Ito lahat ay aming tinalakay, sinabi ng Allahu Ta'ala sa banal na Qur'an. At ino ka pn, ano ka pn babanoga so kapagintaw o Nabi? Odi sa Qur'an. Yan ang unang aklat na doon natin makikilala ang ating propeta Muhammad. Ano ba ang kaugalian ng propeta nating Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siya ba ay palamurak? Siya ba ay, ano ba yun? Ha? Sinungaling? Siya ba ay masama ang kanyang kaugalian? So, titingnan muna natin sa banal na Qur'an. Ano ang nasa sa banal na Qur'an? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." So, yun ay kapakay a kiyatangkatangan oto so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da dn a lawan iyan a skaniyan na miyakapiyapiya i kapaparangay. So kasinta, mapiya kapaparangay. So kapamaganta, mapiya kapaparangay. So kaprarasm, mapiya kapaparangay. Na mawatan anan ko Nabi. Ngayon, kung tayo ay pupunta sa pangalawang daan na kung saan ay doon natin kikilalanin ang Propeta Muhammad, sapagkat sa panahon natin ngayon ay napakarami ang mga hadith na tinatalakay. Ating titingnan ang hadith. Kikilalanin natin diyan ang Propeta Muhammad. So ngayon, ang ating gagawin basehan ay ang Quran. Kung mayroong mga kwento na nabanggit sa hadith na ito ay salungat sa Quran, hindi natin yun paniniwalaan, hindi natin yun matatanggap sapagkat kaniyang matatapalan ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang paniniwala natin ay walang nakakatapal sa mga ayat o salita ng Allah Ta'ala. Anong dalil na nabanggit sa Quran? Shabab, ahad yahfazu ayah? Ano sa inyo? Di ba sinabi ng Allah Ta'ala, "La mubaddila li kalimati"? Anong ibig sabihin ng "La mubaddila li kalimati"? Walang makakatapal, walang makakaiba sa mga kalimat, mga salita ng Allah Ta'ala sa banal na Quran. Ino lagi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Taha, ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula. Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahtath thara. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamus sirra wa akhfa. Aya biyaloy a panagipoon o Allah sa giyangkaya ayat, sa giyangkaya surat, na pitharo o Allahu Ta'ala a Taha. Giyangkaya Taha, na pd ini sii ko manga huruf sii sa Qur'an a manga muqatta'a. Manga huruf a manga masasaropet. Lagid a giyangkoto a, lagid a giyangkoto a inaloy o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an a Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Sad, Qaf, onaa pn? Nun. Na pd anan ko piyangaloy o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an a aya matao ko maana niyan na so Allahu Ta'ala. So Allahu Ta'ala. Katii so sabaad ko manga pagari tano, tig iran a onot kano sa tafsir. Lagid a giyangkoto a nun. Lagid a giyangkoto a nun. Nun. Na adn ko manga mufassirun a pimaanaan iran oto, aya kon a pakaantapan roo na adn kon a pangangayaman a kaadn o Allah a skaniyan kon i pakaawidn o Allahu Ta'ala sa giyangkaya lopa. O otoon iyan kon. Na giyoto i pakaantapan ko sa giyangkoto a nun. Skano manga ari akn, manga pagari akn, tarimaan oto, manga akal tano, aya pakaantapan roo na pangangayaman a kaadn o Allahu Ta'ala a o otoon iyan a giyangkaya lopa. Na sii rkano na matitimo, tarimaan iyo, mataan ka di niyo tarimaan. Skano, o kababaw tano, aya maana niyan na pamandapat. Pagibiro tano o Allahu Ta'ala, manga manosiya a adn a kakokorang iyan. Oway. Na giyanan i makapmamaana sa aya maana niyan na katatamanan so aya maana niyan na manga akal tano. So, lagid a kano opama. Da ko pn anan rawta a ilmo. Na aya matao san na so Allah subhanahu wa ta'ala. Taha. Oway. So sabaad ko manga ulama na tig iran a aya pakaantapan san na so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na pgoman tano sa ilmo. Di tano di magbahth. Insha Allah, manga ari akn. Insha Allah. Ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa. Ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa. Da kinitoron ami rka, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad, ko Qur'an i o ba para ka makandamar. Para ka makandamar. Odi na para ka dokawi. Para ka kapasangi. Na isabot tano sa giyangkaya ayat o Allahu Ta'ala, pitharo iyan, Husin, "Ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa." Antonaa i pitharo o Allah? Da a kinitoron ami rka sii ko Qur'an. Da ami rka toron so Qur'an, Muhammad, ka an ka dokawi, odi na an ka makandamar, odi na an ka makadarasag, odi na an ka kamargni. Antonaa i pagni sii? Adn a sakataw rkano a pakasimbag. Antonaa i pagni sii o Allah? Siya. Antonaa i sabotn ka sa giyangkaya katharo o Allah a Muhammad, da ami rka toronen so Qur'an para ka dokawi, para ka makandamar, para ka, aya maana niyan na makandarasag, para ka kamargni. Antonaa i sabotn ka sii? Ha? Alhamdulillah. Okay. Miyakaranirani on oto. Miyakaranirani on. Alhamdulillah. Olo, katantoan ini a kailangan na matago tano sii ko manga pikir tano. Pd a sabotn sii na kagiya sii ko paganay na so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tonganay niyan ko di niyan di pakandamar na ginawa niyan ka miyawid a akal iyan so manga pagtaw iyan, andamanaya i palaya siran dn makasold sii ko Islam. Palaya iran dn matarima so Qur'an. Na so Nabi na kasakotika o Nabi i ginawa niyan. So Nabi na kaolog skaniyan ko kakabinasa iron. Kagiya so Nabi na inawid a akal iyan na so langon o manga taw na tonaa on, makasold siran sii ko Islam, maana tarimaan iran so Qur'an. So Nabi na di mbadog sa madakl a okit sa andamanaya i matarima o madakl a taw a giyangkaya Qur'an. Antonaa i pitharo o Allah Ta'ala, "Ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa." Pd a sabot dyan na ska na aya bo a sangan ka na giyangkaya Qur'an na asar a mipanampay ngka. Na di ka dn dokadokaw. Di ka dn pndarasan. Sabot ako niyo. Antonaa i pd a sabot sii, sabot sii na importante na minisampay ngka ko madakl a taw na di ngka prasa i ginawa ngka. Aya dn oto a miyaaloy hasta kagiya dalil. So Allahu Ta'ala na yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Aya bo sangan o Nabi na asar a misampay niyan so Qur'an, na di niyan dn prasa i ginawa niyan. Na antonaa i sopat sii o Allah, sabot i pagmin sa giyangkaya ayat. "Ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa. Illa tadhkiratan liman yakhsha." Miyakatanatana sii. Ha? Miyakatanatana sa giyangkaya ayat. Antonaa i pitharo o Allahu Ta'ala, "Illa tadhkiratan liman yakhsha." Inonta a tig o Allah na giyangkaya initoron rka a Qur'an na ndao. Ha? Indao. Anda indao, anda ipagndao. Anda ndao. Antonaa i pitharo o Allah, antonaa i sopat a giyangkoto, "Illa tadhkiratan liman yakhsha." Samanoto na aya bo bs a para sa giyangkaya Qur'an a kabaloy ron a ndao na sii bo ko taw a adn a khashya niyan. Maana a taw a miyalk sii ko Allah. Si Hakim, siya po to, Hakim? Makinig ako. Makinig ako, makinig ako. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Antonaa i maana a tadhkira? Ano, ano? Kapakay tharoon tano, tharoon tano anay dito. Odi na, aya miyakaranirani a maana niyan na indao. Daowan. Inonta na, tonaa on, daowan sii ko taw a miyalk ko Allah. Sa maoto na antonaa i sabotn iyo roo sa giyangkoto a ayat. Ibig sabihin na ang Qur'an pala na ito na ibinaba ng Allahu Ta'ala sa Propeta Muhammad, na dapat ang Propeta Muhammad ay wag na niyang, ano ba yun? Pagkahirapan ang kaniyang sarili, pahirapan ang kaniyang sarili. Sapagkat ang kasali sa mga trabaho ng Propeta Muhammad ay iblaghun nas. Importante ay misampay niyan kiran a giyangkaya Qur'an. Na so Allahu Ta'ala na skaniyan i pnoro, skaniyan i di ndadadag. Giyangkaya Qur'an, anda ini para? Illa tadhkiratan liman yakhsha. Giyangkaya Qur'an na ndaowan ini sii ko taw a adn a kalk iyan ko Allah. Miyalk ko Allah. Sa maoto na so taw a da a kalk iyan ko Allah, lagid o manga kuffar, manga munafiq, sii ko masa o Nabi, nago manga kuffar sa giyangkaya masa tano, manga munafiq, kabaloy ron a ndaowan so Qur'an. Ba piya pn itong na ka o dn ka, gamitn ka dn a olo niyan. Na kapting a pn a dowa mbala a tangila niyan, na tong na ka on. Na tharoon ka on a Taha, ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa. Bthoron iyan a wakas a miyaboyng ako. Sabot iyo? Sa maoto na anda kabaloy a tadhkira a giyangkaya Qur'an. Anda ini ndaowan a giyangkaya Qur'an, anda para a giyangkaya Qur'an. Sii bo ko taw a adn a kalk iyan ko Allah. Tonaa i mibabagr iyan a ayat sa Qur'an. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, tanzilal azizir rahim, litundhira qawman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiyar rahmana bil ghaibi fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin. Wah. Ilay niyo ron, kna ba makambabagra, na ka makambabagra. Na ba nangota pitharo o Allah, miyaaloy ron pn a giyangkoto a innama. Aya bo, aya bo a tig o Allah a mapakaikhtiyar ka, man ittaba'a dhikra, na so taw a miyonot sii ko Qur'an, wa khashiyar rahman, ago inikalk iyan so Allah. Sii bo tiya giyangkaya ayat. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula. Oway, giyangkaya tig o Allahu Ta'ala, giyangkaya Qur'an, na initoron ini. Initoron ini, aya maana niyan na poon sii ko miyadn ko lopa nago so manga langit a manga poporo. O. Giyangkaya tlo-tlo timan a ayat a bitiya akn rkano. Na khapakay miyakatiyokop aya. Miyakatiyokop. Miyakilala tano a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya kinitoron on ko Qur'an na asar a misampay niyan. Di niyan prasay ginawa niyan. Lagid tano mambo sangkaya masa tano a jaman. Tonaa giyangkaya kipapatg tano sangkaya Qur'an? Tgn tano so madakl a taw. Paratiyaya niyan so manga Qur'an. Di. So tano na asar a kisampay tano kiran. Mapamakin'g tano kiran. Na sabo sa adn a kalk iyan ko Allah, na aya bo pakaonot sii ko Qur'an. Na so taw a da a kalk iyan ko Allah, da dn a ba on aya maana niyan na kapakabaloy a ndaowan a giyangkaya Qur'an. Miyakasinabotan tano. So giyoto. Pitharo o Allah, "Ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa." Oway, da kinitoron ami rka ko Qur'an ka angka makandamar, angka dokawi, angka aya maana niyan na makadarasat. Miyakasinabotan tano. Lagid anan a giya manga ari a, oway. Kabayaan akn rkano somampay imanto a oras. Sabap oto sa kagiya na miyaneg tano sa giyangkoto a khutbah, oto a ari tano. Indarobasa iyan rktano a giyangkoto a kipapantag tano ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balasan o Allah Ta'ala sa balas a mapiya. Lagid a giyangkoto a kabasa tano a giyangkoto a khutbah, a giyangkoto a ari tano. Na opama ka kiropa sa taw na miyakataytay da manosiya. Allahu Akbar. Kagiya ito miyakarayray, tig akn oto a ba bo giyangkaya ari tano na kabokaan sii sa giyangkaya manga darpa a kailangan iran so aya maana niyan na ndaowan a poon sii ko Qur'an. Para kabokaan tano ron. Pangnin tano ko Allah Ta'ala giyangkaya ari tano na mani oto, mabaloy a liwanag iran sii sa bagyo. Amin. Astor. Kowan iyan a wata, na mani oto, konti niyan a wata. Giyangkaya ari tano si Astor. Masha Allah, dapat iyo, sino pa kayo kon? Alhamdulillah. Balasan kano o Allah Ta'ala manga ari a sa balas a mapiya. Ko isa miyaoma so oras tano, oway, a kan indokoni sangkoto a manga milonti kano. Allah. Oway, ko sa ibo taman, balasan kano o Allah Ta'ala sa balas a mapiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.